Patalfatu se whapoponga tala mai Australia le Radio Samoa. Wa manino le wala awal company o le Australia Post mo ni tangata whaingaruenga i reanga iatu le vai tau o le kiwisimasi. Pea ma le tolu wafe tangata whaingaruenga le tu mau po casuals o lo sa idia ma lo iei fo ito mai whaapitoa o lo wawa ai ai. O le aua velifi a ve taavale o Vans Maloli o lo o au fiai le wala au whaapea fo ima le au sokameli. O stete uma o stadia o lo mawai a vano whaingaruenga whaapea fo ima territory e me se lava i New South Wales e Victoria ma Queenslandi. Fa mai le Australia Post a o taula lata atu le taimi pisi o la ratu o onanga o sa i aini se fesosoani le nganuenga o le tausanga taruai to i titi se lau miliona a fifi no la tu kirivaina i le vai tau o le kiwisimasi. E mawhai na ta arusanga online po upeng tawhailangi mo ne ia manoa. O whai nei morianga le ringa oi lea nauru whare le whale o se ainga, whai le reisa na tau mawhitanga whato asora ese ai le taavale le ainga ma lipo tia le 9 News, nauru whare atu le whaamalama o le whale i Packington Street i Kew, i le waweao le so ono au kuso. Na ia ngā oia se vai o se ato, telefoni whi ave ai, ave maraki o le taavale le ainga, tau mawhalo ma muffin se lua saide umukuka, ia masola ese ai le taavale le ainga o le Toyota Land Cruiser, lua fese fuluvalu. Pai mai leo le ripoti e lua suluvalu tausanga e rei roa se tua tusi i rona ingoa, a na pueina e leo ma moria i morianga ese o le ngaoi. Pai mai ere i maua le taavale a wato te tala i tua, ma e whaatari ai le whaamsinonga i aso mua o Novema e tura iai e tali i ona morianga. O leo whai o tangata o se tāria o lo tāro sanga mo le whasosoani le tongina o lātou piri mōli le Origin Energy, ua matua i si i tia, ma o stasi lea wha maoninga o le si tia pea o le tau o le soifuanga. Ua ripotia ua wha popo atu sa isi au wha inga luas fufitu afe o pāanga le Origin, ua awa yatu le lātou porkalame mo pāanga ua whainga tāna tutongi pili le Hardship Program. Whai mai o le toa tele o lo tāro sanga mo se whasosoani i le tongina o piri mai le tausanga taruai. O le Origin sa whaalauruala lātou polo fiti e fitu lau whasu fitu miliona i le ono maasina e whaamuta i a te sema rua whenua tolu no lātou tā ua pe ama le iwa 10 miliona o tu wina i por kalame whasosoani tonu le tolu tausanga taruai whaatu sātu rā i le 50 miliona ua fuafua e whesosoani ai i le tausanga lava wha le tupere nei e tasi. Whaeloa e toa tele, mana o mia le whasosoani o no le taunga tā o le soifuanga e maise rea ngā i pēr i lunga o le tau o le tatongina o pili moli. Wa vetu le whanemai se tangata whaingaruenga na pau iei lunga le tusama le 5 kilo o le palu ngā simaa po le wet concrete i zeno fuanga o lo whaiaini ngaruenga i le M6 i Sydney. Pai mai le 7 News e tolu se furu walu tausanga o le wa fia ma le lata le lua le wawea na reilana tupoi le whaalawlawe Marsh Street, Arncliffe. Whaavaveatu iei paramedics ma aveilo i le whanemai. O lo watu le mata upu le Safe Work New South Wales o na sa tupu se no fuanga whaingaruenga ma le whanemai St. George wa awinatu iei sia tangata whaingaruenga o tong fitinga e pei o na whaatari ai ma se isiri poti le tamai. Ma le tala mulimuli, e to lima tangata mātutua o lo o manunua ma se tene titi wa umalo na ola ina ua taavale se taavale i Western Australia i le whae tu o Pilbara. Wa mai le 7 News o le tene titi e toru tausanga tinga ina lava ona manuanga ina ua vere taavale o le tuainga le Holden Captiva i le lata le se furutasi le pōna pō. O tangata mātutua e to lima na iei whaatasi le taavale to toru tamai tai maari e to lua e manunua miti ma lo o wha wau neisu e suenga. Whai mai ripoti na tifa ese le taavale mai le ala tele ma taavale vale ai a o istene titi ua maniu na umai lavalo na ola le no fuanga na tupu ai le whaana menawe. O le temine ilo whanga solo peresu e suenga leo a ua mai tawina foi le tele o itu ai ngā whaalawe lawe whaapea tūla i mai a awhia ai mana ialo ma whanau i taavale e whaafua seio na anga i ese ma le ala tele ia ma olo su e nei po le atonu le mafua anga. O tala nā le video sa mua mai Australia wa fo ilau whaafonga mai le nei a satofi tātou whairo i fo i atai au i seisi whaapoponga soifua.